sajwk hwnkha, obo wngkha kwrwngkha, bo dophano kwbang thangkha. Takhuk, miyani salo miya sarigo watwi tai kothor phaimani nini nok rok pawi bwswk jotoi khoti wngkha khe sai khwnadi. Khoti to tamo hinwi sanai, jotoni no wngkha, ko nok ganti pakha, thumani nok rok pakha, abo sawi se moto kwrwikha, abo hai hinwi sanani hinwi. Tamni hwnkha hwnkhe belai kheno miya hor jora tei thunani kosto no wngkha o watwi kwlaimani bagwi. Je rokom chini yango chini sara Demsora no hwnmano, chini Demsora area o no motamuti kotor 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 no kwlaikha miya. Aboni bagwi joto ni no pakhnani ang khaka o. Besarbak chini forest colony area ni bisingo no joto ni pakha. Aboni bagwi norok media rok no bo hambai ma rwo, tamni hwnkha hwnkhe tini hai sal jora norok abo hai norok no rutugwi phaimani bagwi. Hwnkha hwnkhe miya je Miya koita rogo phaigwna watwi no? Miya exact to time saimaya, 5ta hoite 5:30 ni bisingo no phaikha abo haikha. Hwnkhe nini nok bising rogo le watwi rok kwlai? Nok bisingo to watwi kwlaikha. Emon khe manwi rok se ma nor sio, kwbangma jaga no kwlaijak, thunani belai kheno kosto wngkha. Aboni bagwi nok ganti rogo bo kwlaijak no. Hwnkha hwnkhe thunani kisisa dupasa hai wngkha, kunasa hai o jaga simi kwlailiya, o jaga no chwng hopung thui ma ailaikha ta. Hwnkhe tabuk chini 48 Koromsarani chini MLA Paul Dangsu tongo, bono nini bwkhaktwi tamo kok kwcharna muchung? Chini sir, chini MLA no bo bono kok kwcharna muchungo, tamni hwnkha hwnkhe tabuk jeswk joratwi to thaisingo chini eri Koromsorani chini neta okorong phai district ni secretary song phaijak, naithang pai laijak borok dol dol kheno. Abono bini thini kaisa koimung, sorkar no hoite kaisa sujug subida abo khoti puron rok kisa manani wngthung. Nini sinimung kisa? Ani sinimung wngkha hwnkhe Demsora BC ni no khoroksa tamnai tongna Bisurai Debbarma aswkno. Kamini mung khai? Kami wngkha hwnkhe chini omo Forest Colony hinjago. Takhuk, miyani salo watwi nobar phaiwi kotor phaiwi nini nok rok bwswk jotoi pakha, bwswk jotoi khoti wngkha kisa sai khwnarikha. Wngkha pabaikha bwle jotono. Tongna jaga kwrwi khe ta, hwnkhe. Hwnkhe miyani horo tei khe watwi phaiphijak, hwnkhe norok watwi kwlai, hwnkhe norok boro tonglaikha? Eko oro ama song oro thangwi thwikha ta, miya horono. Bini nok tabuk to nini nok joto pabaijak, hwnkhe tabuk chini tabuk 48 Koromsara o chini MLA tongo, nwng bono tamo kok kwcharna muchung? Phai naiphaithung hinwi sana muchungo ta, bono bo kisa tamung tongkha, tamung ya nai phai naiphaidi hinwi sana muchungo. Nini bumung kisa? Ani bumung khe Suresh Debbarma. O parani mung khai? Ani parani mung khe Forest Colony. Omo 25. 25 tekiya, an 25 no. 25 no, sini bo tekiya. 25 kon da, 25 tekiya, mama. Joto da pabai kha. Watwi da kwlai miya horo? Watwi da kwlai? Kwlai ma se miya ne. Thwi chok kaba.